Hnub no coj nej mus saib tus kwm loj kawg zoo nkauj kawg na. Ub, zoo nkauj kawg thiab. Saib na, yim nyob no na. Lub yim nyob no nyuj xab li ib txwm plaub leej xwb na. Ub, kuj daav zoo nkauj thiab, leej twg nyiam no ho hu xov tooj tuaj na. Npawg luaj twg na? 215 xwb, npawg 215 xwb na. Nyuj xab li ib txwm plaub leej xwb na. Ob lub yim nyob no na. No mas tuav kawg os. Ntau ntau ib tug lub kub hlo. Ntau ntau huab caj dab tej to tag no na. Ntev puas txaus? Tau nrog ntev li. Ub mas zoo nkauj kawg cov yawg ne. Keem kwv maub mab thiab tus no. Tus txiv nyuj tus yawm no li nawb. Peb nyuj Hmoob qab teb li nyuj ua zoo li no xwb, luj tas ntxus li no nawb. Kuv twv kuj ntev them, plaub hle taag lawm xwb. Cov pob tw hlav hlav no mas ntxaus li ntau os. Npaaj xab saib tau ib ob lub hlis tom saum no yuav tso ntxaus nawb. Ntxaus peb npaaj xab saib tau nawb. Leej twg pum no pab đăng ký, thaum peb pum video tshaj ntxaus no yuav li pum nawb. Ub mas zoo kawg li os, maub mab mas tsi has li nawb tus no. Kub daav puas txawm ni os? Kub daav 14 lawm. Daav tim no luag ne? Kub daav 14, 14 feeb, xyaa feeb tuaj. Coj peb saib li no xwb, yog leej twg nyiam no ho hu xov tooj tuaj nawb. Ua nav kuj zoo nkauj kawg hab nawb. Tau 7 xyoo os tus nyuj no. Coj peb sawv daws ntsib li no xwb. Tsaug nawb. Saib dlav puas txawg nawb. 220 hlo. Hais me hais. Zoo hais me hais. Xa li, hais me tw, hais me npuv na. Tus saib hauv paus kub saib dlav puas txawg lawm. 13. Paus kub daav 13. Tuaj li 8 feeb. Saum ntsis kub, 45. 45 na. 45 na. Saib tus lub noob qais na. Lub noob qais tus tsi, tus ntxev na. Luj, tus nyuj tus ntxev mas luj thiab. Ntxev mas luj kawg nkaus li. Noob qais mas ntsia ntsuj ciag noob qais no. Ntsuj ciag kws cov no mas li ntxaus cuam na. Ua cas tsuas xam li noob qais. No ne, ntxuav di no ne. Ntev them. Yuav tawm tawm ntxaav cov tsi xaiv chaw los cov ntxaus. Qhauv los kuj zoo kawg, cov no mas ntxaus haam tej mas yog ntab tau zoo kawg li os. Nyuj kuj tawv ntxeg na. Leeg txawv luj na, ntxeg na. Nyuj mas kuj tawv ntxeg heev os. Cov ntxim ntxeev no li ntxaus muaj zug. Rau ib kub no. Lawm tag. Ntau ntau heev no tus nyuj no, tus tau xwb ib zag li na. Vaj ntxeev yau qhov muag miv them na. Ua thi zwm li qhov muag miv them na. Thaam li no xwb, coj nej saib li no xwb.